Hoi nō re kare mā hei whakawhānui ake i ōna whakaaro ki tēnei take me ngā take tōrangapū o te wā kua tūhono mai a Te Ururoa Flavell o Te Rōpū Tōrangapū Māori. Te Ururoa, tēnā rā koe. Tēnā koe Te Manahau. E hoa, tokoiti rawa ngā tauira o te kura pāpāho Māori i te kura takiura o Te Waiariki, nā reira, tērā pea ka katia taua kura, engari, he take rānei o te tuku kia puare tonu ōna kuaha? Ā, ua ko pēnei tā wētahi e kōrero nei, pa tā Rāwiri e kōrero nei, i ngā tau kua hipa ake, kua puta wētahi, ā, i roto i tērā o ngā wānanga hei whakakī ki ngā whāwhārua ā pouaka whakaata, ā reo irirangi, ā, ā nūpepa nei, he painga anō rā i ngā tau kua hipa ake. I ēnei rā tonu nei e hia kē nei nā wānanga e tuku nei i, i tētahi kaupapa pēnei tēnei i roto i a rātou, arā, ki te taumata tō, tohu paetahi. Ā, ko te pōkai rua nei tēnei o ngā, o ngā, ā, o ngā taumata mātauranga, ā, tērā pea kei te titiro whānui tonu te ao Māori. He aroha tonu e tokoiti noa iho te hunga i, i, i tono kia, kia eke atu ki roto i, i tēnei o ngā kaupapa. Mm, he kura tino pai tērā i tōna wā. Nā, kei te matapakihia te Ture Whakahaere Rawa, te Resource Management Act i tēnei wā nei. Tokomaha ngā rōpū e amuanu, e amuamu ana ki ngā here o taua ture. Ka whai hua te iwi Māori ina whakahouhia ake te āhua o tēnei ture nei? Koina te tikanga, mēnā ka eke atu a te ao Māori ki roto i ngā kōrero a ngā wānanga e, me kī, e, e wetewete nei i tēnei take i tēnei wā tonu nei, ā, ka mutu ā te marama e tū mai nei, ā, e tīmata mai ai tēnei mea o te kōrero, ā, i te, i te pire nei, ā, inanahi nei ki taku mōhio, ā, ka haere i te mata o te whenua. Ā, ko tēnei take he, he kaupapa nui, ā, e hāngai tonu ana ki te Tiriti o Waitangi. He aha kei tōna pūtake kia whai wāhi tāua, tātou, te ao Māori i roto i ngā, ngā kōrero e pā ana ki tēnei o ngā ture, me, me te kī atu kia kaua e noho hei tekoteko noa iho, hei mea kōrero noa ake, engari me whai wāhi i roto i ngā whakahaere katoa e pā ana ki ngā āhua taiao. Nō reira ko tāku, ko te kī atu, e te ao Māori, me haere koutou ki tēnei o ngā kaupapa ki reira whakatakoto mai ai i tērā o ngā hiahia, ka mutu wetewetengia te hōhonutanga o tēnei kaupapa ki mua i te araro o te Minita, ka mutu me ana āpiha katoa. Me te take mō te kaupapa ture hou o te motu, te Constitution, kei te tāpae whakaaro te iwi Māori, kei te noho wahangū rānei te iwi Māori e pā ana ki tēnei kaupapa nui? Awa, e rua nā wāhanga o tērā, hei whakautu i tērā pātai. Tuatahi, he kaupapa tēnei i, i whiriwhirihia e māua ko te Nāhinara i te taenga mai ki roto i te Whare Pāremata, ā, hei, kia, kia kawe i tēnei kaupapa ki mua te aro o te motu, kia whai wāhi Te Tiriti o Waitangi i roto i ngā nekeneke o te motu, ā, me kī hei whakatinana i te wawata o Rātana mā i te wā i a rātou. Tērā, tērā rōpū ka rua he mea anō rā i whaka, i whakaara akehia, i whakaarahia ake e te Iwi Leaders Group i ngā tau kua hipa ake, ana ko ngā mea pēnei i a Moana Jackson mā e whakahaere ana i tērā kaupapa. Waiho tērā te mea ā-iwi nei ki tērā, engari ko te kaupapa ā, ā kāwanatanga, me, me haere atu anō hoki tātou ki tērā o ngā kaupapa, i te mea, Ā, arā anō tōna, o ōna ringa e whaka, e tūwhera nei ki te motu, hei whakatakoto i ētahi whakaaro, pēnei i tēnei nā, ana kia, kia whānau mai tētahi tamaiti Māori, me haere tika tonu atu ki te rārangi Māori, kia kaua e whakawhitiwhiti, haere tika tonu ki te, te rārangi Māori, ā, ka mutu, mēnā e hiahia ana, ā, ka whakawhiti atu ki te mea Pākehā. Tērā momo take he kaupapa wānanga, ā, ka mutu ko te Tiriti o Waitangi i roto i te, i te whānuitanga o te Constitutional, ā, ko, Constitution, He kaupapa nui tērā, me haere atu ki tātou. Mm. Ka pai rawa atu ō kōrero e te Whakaewarangi o Pekehaua, nā mihi nui ki a koe. Kia ora rawa atu, Waikite. Hehehehe, ka pai Waikite, he karapu tino toa.